Sergio, podejdzie, spryskaj go aromatem. Teraz! Sukces! Pachniesz, Śmierdzio! Niezły prysznic aromku. Ten zapaszek zasmraca aromat aromka. Nie! Ten smród jest jeszcze gorszy. Chyba lepszy. Jak długo smrodek może się utrzymać? Dobrze. Próbowaliśmy zmienić zapach śmierdzia, ale nie wyszło. Spróbujmy pozbyć się tego smrodku z niego. Tak, chętnie sam bym go przejął. Tym akurat zajmie się dmuch. Zizazu, chodź na dół! Co działa, dmuchu? Życzenie działa już! Dobrze, dmuchu. Mam nadzieję, że zmieścisz w sobie ten smrodek. Dzięki, Tru! Odzyskałem słoik! Bezeli, spójrz! Śmierdził już nie śmierdzi! Udało się! Zizazu, chodź na dół! To wzięła, miarku! Życzenie działa już! Miarku, spraw, by berło szarka było maleńkie. Tęczowy pałac. Od samego patrzenia ludzie się pewnie uśmiechają. Ja to zmienię. No, co się dzieje? Nie lubię, kiedy coś się dzieje. Brawo, miarku! Tak, Szarek już nigdy nie zasmuci... O, no proszę. Au. Ech, tu jesteś. Och, mój wzrok czasem jest zbyt bystry. O nie! To jest straszne! Tru jest gorzej niż myślisz. Cóż, to nie będzie wcale łatwe. Ten zapach jest całkiem niezły. Miło by było czuć go cały czas. Hej, słyszałaś to, Tru? To brzmiało jak prośba. Królewska prośba. Racja, Bi. Skoro Szarek lubi ten zapach, jako dzisiejsza królowa, chcę mu go darować. Ale nie ten z mojego śmierdzi słoika. Nie, coś innego wymyśliłam. Miarku, chodź na tu. Mógłbyś zmniejszyć tę śmierdzącą chmurę? Hajja! Dzięki, mały. Wow, skoncentrowana chmura smrodku. Wystarczy na zawsze. Ale ta góra jest oblodzona. Spokojnie, Bi. Skorzystamy z życzenia. Przelecimy nad nią. No chodź, Bomblo. Pora się nadąć. Zizazu, chodź na tu. To działa, Bomblo. Życzenie działa już. Cześć, Bomblo. Potrzebujemy twojej pomocy, by przejść na drugą stronę tamtego wzgórza. Gotowy na lot? Tru, czy od zimna rzeczy się kurczą? Na to wygląda. Ale z drugiej strony patrząc, możemy się przytulać, prawda? Tru, czy zapuściłeś wąsy? Nie, to twój ogon. Łaskawczy mnie w nos. A moje wąsy trafiły pod twoje buty. Stój, Bomblo, wypuść nas.
Dzięki, Bomblo. Udawajmy, że tego nie powiedziałem. Musimy się śpieszyć. Potrzebna pomoc w topieniu. Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, grzanko! Życzenie działa już! Zagrzejmy wszystko, grzanko! Cieplutko, jak w tosterze. I jeszcze troszkę i jest. Dzięki, grzanko. Tru, znów zrobiło się bardzo ślisko. Zdaje się, że to przez szybkie stopienie lawiny. Śliski kotek, śliska tru! Och, 3 kroki w przód i 100 kroków w tył. Zacznijmy się wspinać, ale tym razem uważaj na ślizgawkach. O, jasne. Jasne. Nie pozwala nam przejść. Nie rozumiem. Ja tak samo, Bi. Nie rozumiem, co on mówi. Sta, bu, di, du. Tru, już wiem. Głośne mówienie nic nie da! Nie, ale mamy odpowiednie życzenie. Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, Blabli! Życzenie działa już! Cześć, Blabli. Możesz przetłumaczyć, co mówi śnieżny elfik, żebyśmy go zrozumieli? Bla, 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 bla! Bada dibo, ba de de. Dobrze! Danino, kotecina, dima de deba, doba! Ach, tak! Ha. Nie idźcie tędy, to jest dłuższa droga na szczyt góry! To działa! Hary kiko, hary kiko! Bada beda! Barundinini! O, nie wiedziałem! Tędy wiedzie sekretna droga przez górę. Jest ciepła, łatwa, bezpieczna i... I co jeszcze? I jest tam skrót na wierzchołek! Betka, mietka, prosta kredka! Dodałem to od siebie. Jest! Dziękujemy bardzo, śnieżny elfiku. A więc ruszamy! A ciepło boli! Tutaj jest! Swój ślad rozpoznam wszędzie! Biedna gwiazdko! Sama schładzasz żywe morze. Przybyliśmy z pomocą. Ziomku, do dzieła! Pora schłodzić żywe morze. Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, ziomku! Życzenie działa już! Cześć, ziomku. Zobaczymy, jak daleko sięga twój promień. Zamrażanie! Poszło ci świetnie, ziomku. Teraz zasługujesz na odpoczynek. Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, Bańko! Życzenie działa już! Cześć, Bańko! Chodź, zanurkujemy! Powodzenia, tu! O, nie martw się, gwiazdo. Odnajdę resztę twojej rodziny. Lina? Co Lina robi pod morzem? O, lodowa gwiazda stąd odpływa! Kto się zabiera? Dobrze, słuchajcie. Przygotujcie się. I... mocno! Mocno zamarznięte! Nie wyciągniemy stąd gwiazd, aż zrobi się ciepło. Zostało nam jedno życzenie. Grzmotek. Jak stąpające życzenie ma pomóc w rozgrzewaniu? Wiem. Może nie potrzebujemy ciepła. Kiedy żywe morze zamarzło, czy pamiętasz, jak ten mały foczak skakał po lodzie i go kruszył? I prawie wpadłem do wody. Wiesz, kot nigdy nie zapomina takiej traumy. Grzmotek może zrobić to samo. Może tupać i stąpać, aż lód nie popęka.
uwolni w ten sposób gwiazdę i zabierzemy je stąd. Tu pies radości na ten wspaniały pomysł! Czas na pomoc życzenia! Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, Grzmotku! Życzenie działa już! Dobrze, Grzmotku. Gotowy na tupanie? Zaczynajmy! Kiedy Grzmotek tupie, skaczemy w górę, w dół. Kiedy Grzmotek tupie, tupiemy tam i tu. Kiedy Grzmotek tupie, super fajny huk. No bo Grzmotek nasz zuch wielką stopą tupnął znów. W górę skok, potem w dół. Łapy tam, łapy tu. I skok, potem grzmot. Nie zatrzyma się już kot. Kiedy Grzmotek tupie, nikt nie smuci się. Kiedy Grzmotek tupie, nie może być źle. Kiedy Grzmotek tupie, nikt nie wątpi chyba już. Tupanie i skakanie tylko w głowie ma. Zizazu, chodź no tu. Do dzieła zadbaju. Życzenie działa już. Cześć, zadbaj. Fruwaki muszą poczuć, że jestem częścią ich rodziny, by mogły za mną polecieć. Możesz... Wow! Zadbaj? Nie, zaczekaj! Miał lecieć za mną, nie za Bazylim. Co się dzieje? Czuję jakieś mrowienie. Mam mrowienie mrowienia. Co to za fruwakowanie? Bazyli, przyciągasz je. Ja? Znaczy, mają mnie za swoją mamę? Nie, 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 nie. Ty miałaś być ich mamą. Jeszcze raz. Zadbaj? Możemy to powtórzyć? Mimo to dziękuję. Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, Egidku! Życzenie działa już! Ustawcie się za mną! Okej, kłębuszko, przebijmy kilka lampionów! Nie bój się, przyjaciółka mamy zajmuje się tymi strasznymi lampionami! Fruwaki, spokojnie. Słuchajcie mamy i lećcie za mną na zimną północ. Zizazu, chodź do tu! Do dzieła, Fakirku! Życzenie działa już! Fakirku, potrzebujemy muzyki, by przeprowadzić przyjaciół przez strzelisty kanion. Nie, przy tym przysypiają. Musimy przyspieszyć. Okej. Potrzebujemy czegoś, co rozrusza im płetwy i zachęci do lotu. Szybsza płetwna muzyka, zrozumiałam. Każdy fruwak spoko jest, czy to brzdąc, czy duży też. Śpiewaj, dawaj. Zimna północ! Dotarliśmy! Brrr. Teraz wiem, dlaczego ją tak nazywają. Przyprowadziliśmy je do domu. Kwasikążka fruwakowi? Jaki? Proszę o mniej szorstkie języki. Taka jestem z ciebie dumna, Bi. Byłeś świetną mamą. Dzięki, Tru. Moc zadbaja niedługo się wyczerpie. Wtedy fruwaki nie będą we mnie widziały mamy. Bazyli, moc zadbaja nie trwałaby tak długo. Wyczerpała się już dawno. Naprawdę? Więc fruwaki kochają mnie za to, że jestem mną? Tak, zupełnie jak ja, Bazyli. O-o,
Co się stało? Co? Tym razem nie miałem żadnego kwasikąska. To chyba był zwykły pocałunek. O, mama jest teraz bardzo szczęśliwa. Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, schowiku! Życzenie działa już! Cześć, schowiku! Co powiesz na grę włapanego? Pokaż nam, jaki zastosujesz kamuflaż, żeby ukryć Bazylego. Ha, ha! Ninja kotoflaż! Dobrze, zaczynamy! Złap mnie, jeśli potrafisz! Chodź i złap mnie! Jestem szybszy! Cześć, Magisiu! Bawimy się w łapanego z Bazylim. Dołączysz się? Jestem tutaj! Świetnie! Kto go złapie, wygrywa! Tu jestem! Tadam! Teraz tutaj! Broń za nim dalej! Udało się! Magiś dobrze się bawi! Ale dałem się złapać! A wcale, że nie! Super kamuflaż, schowiku. Niezły ruch, Bi. Tak trzymaj, a doprowadzimy go do drzewa życzeń. Miau. Tutaj nikt mnie nie znajdzie. Złapałeś mnie! O nie! Powiedz, że to mnie życzenie zniknęło! To życzenie zniknęło! Szybko! Magiś musi wrócić! Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, drop kropku! Życzenie działa już! Hej, drop kropku! Będziemy grać z Magisiem w klasy! Dlatego potrzebuję tu mnóstwa kropek! Ja zacznę skakać, a ty stawaj kropki w miejscu, gdzie lądują moje stopy. Dobrze? Bi, idź za trop kropkiem, skacząc po jego śladach! Pewnie! Ale czy Magiś za nami pójdzie? O ile zobaczy, że to świetna zabawa! Muzyczne kropki? Ale czadowe! Hop, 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 jak kot, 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 hop, jak kot! Chodź, pobaw się z nami! W tej grze skaczemy z kropki na kropkę. Nie martw się, te kropki możesz wymazywać. I dobrze się przy tym baw! Hip, hop, kot! Hop, hop, hop! Kot, kot, kot! Hop jak kot! Cześć, odwrotku! Pomożesz mi, Magisiowi pomóc? Możesz, czy? Iść tyłu do... Wszystko już przywróćmy! Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, Rzepciu! Życzenie działa już! Cześć, Rzepciu! Jesteś gotowy? To pokryj tę drogę swoim klejem! Bot, to teraz ugrzęzł bot. Księżniczka, ugrzęzł bot. Chyba księżniczka, odklej bot. Ci do stroju. Biedny Bazyli! Ten robot musi zwolnić. Mam do tego idealne życzenie. Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, Wabiku! Życzenie działa już! Wabiku, pomożesz?
Dobrze, Babiku. Teraz pokaż mi, ile potrafisz przyciągnąć metalu. Zwalnia! Uniknij Ninja Kota! Przyda się pomocna dłoń! Dam ci nawet dwie! A ja moc kocich łapek! Prawie się udało! Mocno! Zizazu, chodź no tu! To działa, Zelion! Życzenie działa już! Zelion, stworzysz nam kilku nowych bazylich? Dzięki! Nie zaboli, prawda? Ani trochę! Co? Jestem przystojniejszy niż myślałem! Dobrze, kociaki! Idźcie do Gryzbota, niech Fruity zobaczy trzech bazylków! Robi się! Fruity, tu jestem! To wycałuję bazylki! Jest Fruity, Fruity, Fruity! Nie zatrzymuję się! Ninja kotki, podrzucicie mnie tam? Raz, dwa, trzy! Ninja koty są! Teraz! Dzięki, Bazyli! Znaczy, bazylki. Zizazu, chodź do tu! Chodziła krok w kropku! Życzenie działa już! Trop kropku, czy możesz zostawić za nami trop skropek? Różowa fuksja! Ten mały jest dobry! Rudy, gdzie jesteś? Bazyli! O, ależ sprytnie! Dobra część mnie zostawiłaby te kropki, ale potrzebuję pieska, by znalazł mój zagubiony skarb, więc... Zły troll do akcji! Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, Powolisiu! Życzenie działa już! Cześć, Powoliś! Spowolnijmy trochę tego zagadkowego trolla. Co? Mam kolejną zagadkę! Co skacze w górę, ale... Nie! Spadnie! Pa, pa, Powolniaku! Zostań z nim, Powolisiu. Niech będzie bardzo powolny. Dzięki! Zizazu, chodź no tu! Do ciebie, łapaczu! Życzenie działa już! Cześć, łapaczu. Potrzebuję cię, by wyciągnąć z tego dołka naszych przyjaciół. Pomożesz nam? Łap, łap, łapaczu! Łapcie za linę! Mamy! Co nas tu trzyma? Fruity, nie ruszaj tej kości! Nie! To jest mój skarb! Znalazł go! Ten skarb jest do niczego, jeśli nasi przyjaciele nie będą mogli stamtąd wyjść! To wszystko przeze mnie! Ja to naprawię! Psiaku, zaraz cię uratuję! Nie te! Jest! Łami zagadki! Potrzebuję nowej różdżki! Nie mam tyle siły, żeby wam pomóc! Tak, ten pies ma szczęki ze stali. Panie trolu! Żeby z tego wyjść, pomóżmy sobie nawzajem! To znaczy ja mam pracować z nim? Próbował nas powstrzymać cały dzień! Jedyny sposób na uratowanie wszystkich to współpraca, Gryzelda!
zabawy. Gotowy, łapaczu? Gotowa, Gryzeldo? Aha. Szkoda, że współpraca z nim polega na trzymaniu jego śmierdzących stóp. Oj. Rok temu je umyłem. O, nie jest dobrze. O-o. Chodź, złap mnie za rękę. No chodź, śliniarzie. Puść to. Ciągnij ze mną, łapaczu. Uda nam się. Juhu, udało się. Brawo, łapaczu. Zizazu, chodź na tu. Do dzieła, Tremo. Życzenie działa już. Cześć, Tremo. Jesteś gotowy odbić trochę promieni? Super! Działaj! Odbite światło działa, ale nadal jest go za mało. Tremo, możesz stać się większy, aby nocna strona dostała więcej światła? Dzień doberek! O, miło było, ale się skończyło. Pora wstawać do roboty! Idealnie! Całe tęczowe miasto jest jasne! Brawo, Tremo! Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, Węczusiu! Życzenie działa już! Cześć, Węczusiu! Słońce i księżyc się zlepiły. Pomożesz mi z tym? Świetnie! Poprowadzę cię między nie, potem ty urośniesz i rozepchniesz je, dobrze? Okej, Węczusiu! Gotowy? A więc puchnij! Czy to działa? Widzę tylko jego brzuszek. Fajny brzuszek. Nie ma siły. Pomóżmy mu. Haj! O nie! Pępuszko! Łaprzyczenie! Marcie! Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, osłoniku! Życzenie działa już! Osłoniku, musimy przejść na dziwną stronę królestwa. Pomożesz mi chronić panią nocy? Ojej! Fantastyczne! Kłębuszko! Co? Gdzie? Cześć, Kłębuszko! Do Doliny Pomyślnych Upraw prosimy! Zawsze panuje tu taka susza? Nie. Dolina Pomyślnych Upraw zazwyczaj jest pełna życia, ale moje światło słoneczne ją wysusza. Zawsze powtarzałaś, że ludzie są w ciągu dnia szczęśliwi. Ale wydaje się, że jest inaczej. Mnie również. Jest strasznie. Spójrz, Bi. Dostrzegają teraz problem swojej pory dnia. No ba! Osłoniku, idzie ci świetnie! A teraz ochroń panią dnia, bo lecimy na stronę nocy. Jest wspaniale! Słońce w nocy! Spójrzcie na to! Co wszyscy robią na ziemi? Czy są chorzy? Och nie, zasnęli. Ale powinni być teraz w domach, w swoich łóżkach. Siostro! Zawsze mówiłaś, że w nocy jest tak cicho, magicznie, przyjemnie. Ale nic takiego tu nie widzę. To tak jak ja. Nie powinno tak być. Idzie dobrze, Tru. Tylko mi tu nie zasypiaj. Co? Tak. Kłębuszko, wracamy na jasną stronę. Dzięki, Kłębuszko. Dobra robota, osłonik.
Zizazu, chodź na tu! Dociera, Zylion! Życzenie działa już! Gotowy, Zylion? Cześć, Krasmolki! Naprawdę potrzebny mi ten kryształ. Nie, Ja wam go nie zabiorę. Zrobię jego kopię. Idealnie. Potrzebna nam jedna kopia zamieniadła, ale taka bez mocy. Wyspana księżniczka to wesoła księżniczka. Wystarczy spania, sprawdźmy, jak się mają sprawy w mocy. Mój kryształ! O nie! Teraz kryształy będą wszędzie! Prawdziwe zamieniadło nie może się zgubić! Zizazu, chodź na dół! Do ciała, Mokalu! Życzenie działa już! Cześć, Wąchalu! Potrzebuję cię, byś odnalazł wszystkie kryształy. Pachną jak miętówki. Możesz je dla nas odszukać? Idzie mi coraz lepiej z paluszkami. Zdaje się, że to wszystkie. Dzięki, mały. Teraz trzeba tylko odnaleźć prawdziwe zamieniadło. Na szczęście znam pewien sposób. Prączkę? Nie. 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 Pomóc ci? Nie, dam radę. Nie. Moje ramię, skurcze! To mi zajmie wieki. Moje ramię! Nie. Zamieniadła nie ma wśród tych kryształów. A może to jeden z tych? Musi być jakiś sposób na odnalezienie zamieniadła bez potrzeby pocierania kryształów. Pomyślmy o tym. Ostatnie życzenie to Patryk. Widzi rzeczy, których my nie widzimy. Tak, co jest na zamieniadle, czego nie widzimy? Odciski moich łapek! Zostawiło mnie na krysztale, kiedy próbowałam go złapać! Tego może szukać Patryk, by odnaleźć zamieniadło! To jest super świetna idea! Do dzieła! Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, Patryku! Życzenie działa już! Cześć, Patryku! Szukamy pewnego kryształu z odciskami kocich łapek. Jesteś gotów go szukać? Gdzie on jest? Ślad kociej łapki! Ninja kot trunos! Ja! Niezła moc w ogonie! Wiesz, jak to mówią, Bi? Praktyka czyni miaustrza. Dzięki, Patryk! Bardzo nam pomogłeś! Brawo, Tru! Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, papierku! Życzenie działa już! Słuchaj, znasz jakąś piosenkę dla Pisklaka? Super, posłuchajmy! Hej, to działa! Ale czy się nie rozbiegną, kiedy przestaniesz grać? Nie, jeśli je zbierzemy w jakimś miejscu. Znam idealne miejsce! W drogę! Raz, dwa, lewa, prawa i do przodu! Okej, są wszystkie pisklaki, ale jest ich tak wiele. Co teraz? Wiesz, gdybyśmy mogli się jakoś wznieść i przyjrzeć im się, wtedy może odnajdziemy nasze piskle.
Fakirku, dziękuję. Spisałeś się. Zizazu, chodź na to. To dzieło odcienku. Życzenie działa już. Cześć, odcieniek. Przemalujesz na żółto kostium Bazylego, żeby wyglądał jak zboże. Myślisz, że dałbyś radę? Aha. Jest! Wyglądasz jak super snopek. Dokładnie. Hej, chwileczkę. Dzięki, mały. Zbierzmy je ponownie. Hej, kurczaki! Mam dla was gigantyczną kolbę kukurydzy. Czemu nie pociąga ich moje kukurydziane ciałko? Bądź bardziej... kukurydziany. Kukurydziany? Co ona ma na myśli? O, okej, zaczynam! Kto, kto, kto żółty frak też mieć chce? Ko, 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 kolba albo aż? Dwie! Jej, zarymowałem! To działa! Zbyt dobrze! Nogi! Zizazu, chodź na tu! To działa, Tremo! Życzenie działa już! Tremo, jesteś gotowy pomóc mi wszystkich poodmieniać? Mhm. Super! Ruszajmy! Cześć wam! Kto się kryje za tym słodkim dzióbkiem? Ha? Hej, udało się! Dzięki, Tru! Dlaczego mam chęć na kolbę kukurydzy? Hej, nie uciekajcie! Byłoby znacznie łatwiej z większym lustrem. Tremo, powiększ się tak, żeby widziało się w tobie każde piskle. Dzięki! A więc w drogę! Spójrz na siebie, maleńki! Jołkowe śliwko daktyl! Znowu jestem królem! Hej! Cip, cip, cip! Nie, no nareszcie! O, mój mały Fruity Frutus! Znowu jestem pięknym, jedwabistym kotkiem! Tru! Taka jestem szczęśliwa, Bi! Super, że jesteś! Reszta już też wróciła do swoich ciał! Milusio! Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, Aronku! Życzenie działa już! Gdy śmierć podejdzie, spryskaj go aromatem! Teraz! Sukces! Pachniesz śmiercią! Niezły prysznic, Aronku! Ten zapaszek zasmraca aromat Aronka! Nie! Ten smród jest jeszcze gorszy! Chyba lepszy! Jak długo smrodek może się utrzymać? Dobrze, próbowaliśmy zmienić zapach śmierdzia, ale nie wyszło. Spróbujmy pozbyć się tego smrodku z niego. Tak, chętnie sam bym go przejął. Tym akurat zajmie się dmuch. Zizazu, chodź na tu! To działa, dmuchu! Życzenie działa już! Dobrze, dmuchu. Mam nadzieję, że zmieścisz w sobie ten smrodek. Dzięki, Tru! Odzyskałem słoik! Bazyli, spójrz! Śmierdził już nie śmierdzi! Udało się! Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, miarku! Życzenie działa już! Miarku, spraw by
aby berłuszarka było maleńkie. Tęczowy pałac. Od samego patrzenia ludzie się pewnie uśmiechają. Ja to zmienię. No, co się dzieje? Nie lubię, kiedy coś się dzieje. Brawo, Miarku! Tak, Szarek już nigdy nie zasmuci... O, no proszę. Au. Ech, tu jesteś. Och, mój wzrok czasem jest zbyt bystry. O nie! To jest straszne! Tru jest gorzej niż myślisz. Cóż, to nie będzie wcale łatwe. Ten zapach jest całkiem niezły. Miło by było czuć go cały czas. Hej, słyszałaś to, Tru? To brzmiało jak prośba. Królewska prośba. Racja, Bi. Skoro Szarek lubi ten zapach, jako dzisiejsza królowa, chcę mu go darować. Ale nie ten z mojego śmierdzi słoika. Nie, coś innego wymyśliłam. Miarku, chodź na tu. Mógłbyś zmniejszyć tę śmierdzącą chmurę? Hajja! Dzięki, mały. Wow, skoncentrowana chmura smrodku. Wystarczy na zawsze. Ale ta góra jest oblodzona. Spokojnie, Bi. Skorzystamy z życzenia. Przelecimy nad nią. No chodź, Bomblo. Pora się nadąć. Zizazu, chodź na tu. Do dzieła, Bomblo. Życzenie działa już. Cześć, Bomblo. Potrzebujemy twojej pomocy, by przejść na drugą stronę tamtego wzgórza. Gotowy na lot? Tru, czy od zimna rzeczy się kurczą? Na to wygląda. Ale z drugiej strony patrząc, możemy się przytulać, prawda? Tru, czy zapuściłeś wąsy? Nie, to twój ogon. Łaskawczy mnie w nos. A moje wąsy trafiły pod twoje buty. Stój, Bomblo, wypuść nas. Dzięki, Bomblo. Udawajmy, że tego nie powiedziałem. Musimy się śpieszyć. Potrzebna pomoc w topieniu. Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, grzanko! Życzenie działa już! Zagrzejmy wszystko, grzanko! Ale cieplutko, jak w tosterze. I jeszcze troszkę. I jest. Dzięki, grzanko. Tru, znów zrobiło się bardzo ślisko. Zdaje się, że to przez szybkie stopienie lawiny. Śliski kotek, śliska tru! Och, 3 kroki w przód i 100 kroków w tył. Zacznijmy się wspinać. Ale tym razem uważaj na ślizgawkach. O, jasne. Jasne. Nie pozwala nam przejść. Nie rozumiem. Ja tak samo, Bi. Nie rozumiem, co on mówi. Sta, bu, di, du. Tru, już wiem. Głośne mówienie nic nie da. Nie, ale mamy odpowiednie życzenie. Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, Blabli! Życzenie działa już! Cześć, Blabli. Możesz przetłumaczyć, co mówi śnieżny elfik, żebyśmy go zrozumieli? Bla, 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 bla! Ba,
Bada dibo, bada dej! Dobrze! Danino, kotecinaj, dima dadeba, doba! Ach, tak! Ha. Nie idźcie tędy, to jest dłuższa droga na szczyt góry! To działa! Hej, kiko, hej, kiko! Bada bada! O, nie wiedziałem. Tędy wiedzie sekretna droga przez górę. Jest ciepła, łatwa, bezpieczna i... I co jeszcze? I jest tam skrót na wierzchołek. Betka, mietka, prosta kredka. Dodałem to od siebie. Jest! Dziękujemy bardzo, śnieżny elfiku. A więc ruszamy. A ciepło boli. Tutaj jest. Swój ślad rozpoznam wszędzie. Biedna gwiazdko. Sama schładzasz żywe morze. Przybyliśmy z pomocą. Ziomku, do dzieła! Pora schłodzić żywe morze. Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, ziomku! Życzenie działa już! Cześć, ziomku. Zobaczymy, jak daleko sięga twój promień. Zamrażanie! Poszło ci świetnie, ziomku. Teraz zasługujesz na odpoczynek. Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, Bańko! Życzenie działa już! Cześć, Bańko! Chodź, zanurkujemy! Powodzenia, tu! Gwiazdo, odnajdę resztę twojej rodziny. Lina? Co Lina robi pod morzem? Lodowa gwiazda stąd odpływa! Kto się zabiera? Dobrze, słuchajcie. Przygotujcie się. I mocno! Mocno zamarznięte! Nie wyciągniemy stąd gwiazd, aż zrobi się ciepło. Zostało nam jedno życzenie. Grzmotek. Jak stąpające życzenie ma pomóc w rozgrzewaniu? Wiem. Może nie potrzebujemy ciepła. Kiedy żywe morze zamarzło, czy pamiętasz, jak ten mały foczak skakał po lodzie i go kruszył? I prawie wpadłem do wody. Wiesz, kot nigdy nie zapomina takiej traumy. Grzmotek może zrobić to samo. Może tupać i stąpać, aż lód nie popęka. Uwolni w ten sposób gwiazdy i zabierzemy je stąd. Tupie z radości na ten wspaniały pomysł! Czas na pomoc życzenia. Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, Grzmotku! Życzenie działa już! Dobrze, Grzmotku. Gotowy na tupanie? Papa. Zaczynajmy! Kiedy Grzmotek tupie, skaczemy w górę, w dół. Kiedy Grzmotek tupie, tupiemy tam i tu. Kiedy Grzmotek tupie, super fajny huk. No bo Grzmotek nasz zuch, wielką stopą tupnął znów. W górę skok, potem w dół. Łapy tam, łapy tu. I skok, potem grzmot. Nie zatrzyma się już kot. Kiedy Grzmotek tupie, nikt nie smuci się. Kiedy Grzmotek tupie, nie może być źle. Kiedy Grzmotek tupie, nikt nie wątpi chyba już. Tupanie i skakanie, tylko w głowie ma. Zizazu, chodź no tu. Do dzieła, zadbaju. Życzenie działa już. Cześć, zadbaj. Fruwaki muszą poczuć, że jestem częścią ich rodziny, by mogły za mną polecieć. Możesz... Wow! Zadbaj? Nie, zaczekaj! Miał lecieć za mną! Nie za Bazylim! Co się dzieje? Czuję jakieś mrowienie. Mam mrowienie mrowienia. Co to za fruwakowanie? Bazyli, przyciągasz je. Ja? Znaczy, mają mnie za swoją mamę? Nie, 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 nie. Ty miałaś być ich mamą. Jeszcze raz.
Zadbań? Mm. Możemy to powtórzyć? Mimo to dziękuję. Zizasu, chodź na co? Do dzieła, Egitku! Życzenie działa już! Ustawcie się za mną! Okej, Kłębuszko, przebijmy kilka lampionów! Nie bój się, przyjaciółka mamy zajmuje się tymi strasznymi lampionami! Fruwaki, spokojnie! Słuchajcie mamy i lećcie za mną na zimną północ! Zizasu, chodź do tu! Do dzieła, Fakirku! Życzenie działa już! Fakirku, potrzebujemy muzyki, by przeprowadzić przyjaciół przez strzelisty kanion. Nie, przy tym przysypiają. Musimy przyspieszyć. Okej. Potrzebujemy czegoś, co rozrusza im płetwy i zachęci do lotu. Szybsza płetwna muzyka, zrozumiałam. Każdy fruwak spoko jest, czy to brzdąc, czy duży też. Śpiewaj, dawaj. Zimna północ! Dotarliśmy! Brrr. Teraz wiem, dlaczego ją tak nazywają. Przyprowadziliśmy je do domu. Kwasikążka fruwakowi? Jaki? Proszę o mniej szorstkie języki. Taka jestem z ciebie dumna, Bi. Byłeś świetną mamą. Dzięki, Tru. Moc zadbaja niedługo się wyczerpie. Wtedy fruwaki nie będą we mnie widziały mamy. Bazyli, moc zadbaja nie trwałaby tak długo. Wyczerpała się już dawno. Naprawdę? Więc fruwaki kochają mnie za to, że jestem mną? Tak, zupełnie jak ja, Bazyli. O-o. Co się stało? Co? Tym razem nie miałem żadnego kwasikąska. To chyba był zwykły pocałunek. No. Mama jest teraz bardzo szczęśliwa. Zizasu, chodź no tu! Do dzieła, schowiku! Życzenie działa już! Cześć, schowiku! Co powiesz na grę włapanego? Pokaż nam, jaki zastosujesz kamuflaż, żeby ukryć Bazylego. Ha, ha! Ninja kotoflaż! Dobrze, zaczynamy! Złap mnie, jeśli potrafisz! Chodź i złap mnie, jestem szybszy! Cześć, Magisiu! Bawimy się w łapanego z Bazylim. Dołączysz się? Jestem tutaj! Świetnie! Kto go złapie, wygrywa! Tu jestem! Tadam! Teraz tutaj! Broń za nim dalej! Udało się! Magiś dobrze się bawi! Ale dałem się złapać! A wcale, że nie! Super kamuflaż, schowiku. Niezły ruch, Bi. Tak trzymaj, a doprowadzimy go do drzewa życzeń. Tutaj nikt mnie nie znajdzie. Złapałeś mnie! Tru! O nie! Powiedz, że to mnie życzenie zniknęło. To życzenie zniknęło. Szybko, Magiś musi wrócić. Zizasu, chodź na tu!
zgodziła, Drop Kropku! Życzenie działa już! Hej, Drop Kropku! Będziemy grać z Magisiem w klasy, dlatego potrzebuję tu mnóstwa kropek. Ja zacznę skakać, a ty stawaj kropki w miejscu, gdzie lądują moje stopy. Dobrze? Bi, idź za Drop Kropkiem, skacząc po jego śladach! Pewnie! Ale czy Magiś za nami pójdzie? O ile zobaczy, że to świetna zabawa! Muzyczne kropki? Ale czadowe! Hop, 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 jak kot, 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 hop, jak kot! Chodź, pobaw się z nami! W tej grze skaczemy z kropki na kropkę! Nie martw się, te kropki możesz wymazywać! I dobrze się przy tym baw! Hip, hop, kot! Hop, hop, hop! Kot, kot, kot! Hop, jak kot! Cześć, Odwrotku! Pomożesz mi, Magisiowi pomóc? Możesz... czy? Iść tył do... Wszystko już przywróćmy! Zazu, chodź na tu! Do dzieła, Rzepciu! Życzenie działa już! Cześć, Rzepciu! Jesteś gotowy? To pokryj tę drogę swoim klejem! Idealnie! Tak! Gryzbot! To teraz ugrzęzbłot! Księżniczka ugrzęzbłot! Chyba księżniczka odklejbot! Ci do stroju. Biedny Bazyli! Ten robot musi zwolnić. Mam do tego idealne życzenie. Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, Babiku! Życzenie działa już! Babiku, pomożesz? Dobrze, Babiku. Teraz pokaż mi, ile potrafisz przyciągnąć metalu. Zwalnia! Unik ninja kota! Przyda się pomocna dłoń! Dam ci nawet dwie! A ja moc kocich łapek! Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, Zelion! Życzenie działa już! Zelion, stworzysz nam kilku nowych bazylich? Dzięki! Nie zaboli, prawda? Ani trochę! Co? Jestem przystojniejszy niż myślałem! Dobrze, kociaki! Idźcie do Gryzbota, niech Fruity zobaczy trzech bazylków! Robi się! Fruity, tu jestem! To wycałuję bazylki! Jest Fruity, Fruity, Fruity! Nie zatrzymuję się! Ninja kotki, podrzucicie mnie tam? Raz, dwa, trzy! Ninja koty są! Teraz! Woohoo! Dzięki, Bazyli! Znaczy, bazylki! Zizazu, chodź do tu! Chodziła Drop Kropku! Życzenie działa już! Drop Kropku!
Czy możesz zostawić za nami trop skropek? Różowa fuksja! Ten mały jest dobry! Rudy! Gdzie jesteś? W baseni! O! Ależ sprytnie! Dobra część mnie zostawiłaby te kropki, ale potrzebuję pieska, by znalazł mój zagubiony skarb, więc... Zły troll do akcji! Zizasu, chodź na tu! Do dzieła, Powolisiu! Życzenie działa już! Cześć, Powoliś! Spowolnijmy trochę tego zagadkowego trolla. Co? Mam kolejną zagadkę! Co skacze w górę, ale... Nie! Spadnie! Troll! Pa, pa, Powolniaku! Zostań z nim, Powolisiu! Niech będzie bardzo powolny! Dzięki! Zizazu, chodź na tu! Do ciebie, łapaczu! Życzenie działa już! Cześć, łapaczu! Potrzebuję cię, by wyciągnąć z tego dołka naszych przyjaciół. Pomożesz nam? Łap, łap, łapaczu! Łapcie za linę! Mamy! Co nas tu trzyma? Fruity, nie ruszaj tej kości! Nie! To jest mój skarb! Znalazł go! Ten skarb jest do niczego, jeśli nasi przyjaciele nie będą mogli stamtąd wyjść. O, to wszystko przeze mnie. Ja to naprawię. Psiaku, zaraz cię uratuję! Nie te! Jest! Łami zagadki. Potrzebuję nowej różdżki. Nie mam tyle siły, żeby wam pomóc. Tak, ten pies ma szczęki ze stali. Panie trolu, żeby z tego wyjść, pomóżmy sobie nawzajem. To znaczy ja mam pracować z nim? Próbował nas powstrzymać cały dzień. Jedyny sposób na uratowanie wszystkich to współpraca, Gryzeldo. Aha. Nie ma sprawy. Gotowy, łapaczu? Gotowa, Gryzeldo? Aha. Szkoda, że współpraca z nim polega na trzymaniu jego śmierdzących stóp. Oj. Rok temu je umyłem. O, nie jest dobrze. O-o. Chodź, złap mnie za rękę. No chodź, śliniarzie. Puść to. Ściągnij ze mną, łapaczu. Uda nam się. Juhu, udało się! Brawo, łapaczu! Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, Tremo! Życzenie działa już! Cześć, Tremo! Jesteś gotowy odbić trochę promieni? Super! Działaj! Odbite światło działa, ale nadal jest go za mało. Tremo, możesz stać się większy, aby nocna strona dostała więcej światła? Dzień doberek! O, miło było, ale się skończyło. Pora wstawać do roboty! Idealnie! Całe tęczowe miasto jest jasne! Brawo, Tremo! Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, Węczusiu! Życzenie działa już! Cześć, Węczusiu!
Słońca i Księżyc się zlepiły. Pomożesz mi z tym? Świetnie. Poprowadzę cię między nie, potem ty urośniesz i rozepchniesz je. Dobrze? Okej, Benczusiu. Gotowy? A więc puchnij! Czy to działa? Widzę tylko jego brzuszek. Fajny brzuszek. Nie ma siły, pomóżmy mu. Haj! O nie! Pępuszko! Łaprzyczenie! Bizasu, chodź na tu! Do dzieła, osłoniku! Życzenie działa już! Osłoniku, musimy przejść na dziwną stronę królestwa. Pomożesz mi chronić panią nocy? Ojej! Fantastyczne! Kłębuszko! Co? Gdzie? Cześć, Kłębuszko! Do Doliny Pomyślnych Upraw prosimy! O, rany! Zawsze panuje tu taka susza? Nie! Dolina Pomyślnych Upraw zazwyczaj jest pełna życia, ale moje światło słoneczne ją wysusza! Zawsze powtarzałaś, że ludzie są w ciągu dnia szczęśliwi! Ale wydaje się, że jest inaczej. Mnie również. Jest strasznie. Spójrz, Bi. Dostrzegają teraz problem swojej pory dnia. No ba! Osłoniku, idzie ci świetnie! A teraz ochroń panią dnia, bo lecimy na stronę nocy. Jest wspaniale! Słońce w nocy! Spójrzcie na to! Co wszyscy robią na ziemi? Czy są chorzy? Och, nie, zasnęli. Ale powinni być teraz w domach, w swoich łóżkach. Siostro, zawsze mówiłaś, że w nocy jest tak cicho, magicznie, przyjemnie. Ale nic takiego tu nie widzę. To tak jak ja. Nie powinno tak być. Idzie dobrze, Tru. Tylko mi tu nie zasypiaj. Co? Tak. Kłębuszko, wracamy na jasną stronę. Dzięki, Kłębuszko. Dobra robota, osłonik. Bizazu, chodź na tu. Do dzieła, Zylion. Życzenie działa już. Gotowy, Zylion? Cześć, Kryzmolki. Naprawdę potrzebny mi ten kryształ. Nie, Ja wam go nie zabiorę. Zrobię jego kopię. Idealnie. Potrzebna nam jedna kopia zamieniadła, ale taka bez mocy. Wyspana księżniczka to wesoła księżniczka. Wystarczy spania, sprawdźmy, jak się mają sprawy w mocy. Mój kryształ! O nie! Teraz kryształy będą wszędzie! Prawdziwe zamieniadło nie może się zgubić! Bizazu, chodź na tu! Do dzieła, Mokalu! Życzenie działa już! Cześć, Wąchalu! Potrzebuję cię, byś odnalazł wszystkie kryształy. Pachną jak miętówki. Możesz je dla nas odszukać? Sargi!
Hej, idzie mi coraz lepiej z paluszkami. Zdaje się, że to wszystkie. Dzięki, mały. Teraz trzeba tylko odnaleźć prawdziwe zamieniadło. Na szczęście znam pewien sposób. Prączkę? Nie. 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 Pomóc ci? Nie, dam radę. Nie. Moje ramię, skurcze! To mi zajmie wieki! Moje ramię! Nie. Zamieniadła nie ma wśród tych kryształów. A może to jeden z tych? Musi być jakiś sposób na odnalezienie zamieniadła bez potrzeby pocierania kryształów. Pomyślmy o tym. Ostatnie życzenie to Patrzyk. Widzi rzeczy, których my nie widzimy. Tak, co jest na zamieniadle, czego nie widzimy? Odciski moich łapek. Zostawiło mnie na krysztale, kiedy próbowałam go złapać. Tego może szukać Patrzyk, by odnaleźć zamieniadło. To jest super świetna idea! Do dzieła! Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, Patrzyku! Życzenie działa już! Cześć, Patrzyku. Szukamy pewnego kryształu z odciskami kocich łapek. Jesteś gotów go szukać? Gdzie on jest? Ślad kociej łapki! Ninja kot trunos! Ja! Niezła moc w ogonie! Wiesz, jak to mówią, Bi? Praktyka czyni miaustrza. Dzięki, Patrzyk! Bardzo nam pomogłeś! Brawo, Tru! Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, papierku! Życzenie działa już! Słuchaj, znasz jakąś piosenkę dla pisklaka? Super, posłuchajmy! Hej, to działa! Ale czy się nie rozbiegną, kiedy przestaniesz grać? Nie, jeśli je zbierzemy w jakimś miejscu. Znam idealne miejsce! W drogę! Raz, dwa, lewa, prawa i do przodu! Okej, są wszystkie pisklaki, ale jest ich tak wiele. Co teraz? Wiesz, gdybyśmy mogli się jakoś wznieść i przyjrzeć im się, wtedy może odnajdziemy nasze piskle. Fakirku, dziękuję. Spisałeś się. Zizazu, chodź na to. Do dzieła, odcienku. Życzenie działa już. Cześć, odcieniek. Przemalujesz na żółto kostium Bazylego, żeby wyglądał jak zboże. Myślisz, że dałbyś radę? Aha. Jest! Wyglądasz jak super snopek. Dokładnie. Hej, chwileczkę. Dzięki, mały. Zbierzmy je ponownie. Hej, kurczaki! Mam dla was gigantyczną kolbę kukurydzy. Czemu nie pociąga ich moje kukurydziane ciałko? Bądź bardziej... kukurydziany. Kukurydziany? Co ona ma na myśli? O, okej, zaczynam! Kto, kto, kto żółty frak też mieć chce? Ko, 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 kolba albo aż? Dwie! Jej, zarymowałem! To działa! Zbyt dobrze! Nogi! Zizazu, chodź na tu! Do dzieła, Kremo! Życzenie działa już! Kremo, jesteś gotowy pomóc mi wszystkich poodmieniać? Super! Ruszajmy! Cześć wam! Kto się kryje za tym słodkim dzióbkiem? Hej, udało się! Dzięki, Tru! Dlaczego mam chęć na kolbę kukurydzy? Ta-da! Hej, nie uciekajcie!
Byłoby znacznie łatwiej z większym lustrem. Tremo, powiększ się tak, żeby widziało się w tobie każde piskle. Dzięki. A więc w drogę! Spójrz na siebie, maleńki. Fijołkowe śliwko daktyl. Znowu jestem królem. Hej, cip, cip, cip. Nie, no nareszcie. O, mój mały Fruity Frutus. Znowu jestem pięknym, jedwabistym kotkiem. True. Taka jestem szczęśliwa, Bi. Super, że jesteś. Reszta już też wróciła do swoich ciał. Milusio,